Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вайн. АллахӀ Дала иманца, бусалба динца вайн нохчийн къам маьрша а долуш, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларамца, маршонца дӀа а хӀоттийна, АллахӀ Делан къинхетамца дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вай. Таханара къамел вай доьзна ду тахана вайна тӀедогӀуш долу 6 сентября, День независимости, маршонан де, цуьнах лаьцна. Дукха чӀогӀа деза де ду иза вайна, АллахӀ Дала совгӀатана хьаделла. Дукха чӀогӀа вай къомо латто дезаш, сий дан дезаш, ларам бан дезаш де ду иза, лардан дезаш де ду иза. ХӀокху дуьненан юкъахь дуй, вай къам хилар, вай пачхьалкх хилар дуй, и юридически и бух болуш, и дукха чӀогӀа дуй, бакъонца, низамца, 1991 году Жохар Дудаев дуй, вай президент дуй, иза хьалха а волуш, хӀокху дуьненан юкъахь кхайкхамца вай независимость дуй, провозгласить деш, вай маьрша къам хилар, иза дӀа а кхайкхош, дӀахӀоттийна де ду иза дуй. Иза хӀокху дуьненан дахар мел ду, вай бух бу иза, бакъо ю иза, хӀокху дуьненан муьлххачу бакъонаш юкъахь дӀагайта а, ларда а, вай дайша ца тиссина де дуй, и аьтто вайна АллахӀ Дала шен пурбанца, АллахӀ Дала шен къинхетамца вайна и истори вахийла, вай тӀаьхьалон, вай къам хилар, вай пачхьалкх хилар, эцу дийнахь вай дӀакхайкхина веш, маьрша де а долуш, вай государство а хила, мохк хила, къам хила дӀахӀоьттина, массо а юридически мел йолу бакъонаш дуьненан юкъахь къобалдина, дуьненан юкъера бакъонаш санна дуй, хилар дуй. Иза дукха чӀогӀа деза ду вайн, сийлахь ду вайн. И 6 сентября тахана суна и День независимости кхин а чӀогӀа деза, сийлахь ду иза дуй. ХӀунда аьлча, тахана и 6 сентября, День независимости, вай дуьххьарлера тӀом чекхбаьллачу хенахь, вай первый военный парад дуй, провести еш, командующий первым военным парадом назначить вина, командующий хир ву со эцу парад дуй, куьйгалло деш дуй, Делан пурбанца дуй. И дукха чӀогӀа дуй суна сийлахь, дукха чӀогӀа исторический событие долуш де ду иза, Дала мукъалахь дуй. Цуьнан, эцу дийнахь дуй, дукха чӀогӀа вай Вооружённые силы Чеченской Республики Ичкерия аьлла, хӀокху дуьненна дӀа а гойтуш дуй, вай тӀем чекхбевлла дуй, массо а фронташ юкъера дуй, кӀентий, къонахий дуй, дӀа а гӀиттина, маршах дуй, парадом дуй, иштта вай эскарш дуй, чекхдовлуш дуй, и мел волу командующий дуй, под моим руководством дуй, улле дӀа а хӀоттийна дуй, иштта чекхдаьлла де ду иза, дукха чӀогӀа дуй, вай къомо, вай тӀаьхьалоно сий-ларам болуш латто дезаш, Дала мукъалахь дуй. Цига назначить со хӀоттош Масхадовс дуй, Ханкалахь дуй, 1997, 6 сентября тӀекхачале, эцу денна хьа а кхайкхина, вай выбораш чекхйолу президентский, харжам хилла, эскар гӀазкхи шен виг ара а ваьккхина, вай первый парад провести еш, указом президента Аслана Масхадова дуй, цо ша хьа а кхайкхина, Асланбек, хӀара еза событие ю, хӀара первый парад ю, ша хьо командующий назначить ву, цига хьуна и дан а ду, хьан дан аьтто бойла аьлла, иштта Аслан декъал веш, назначить веш, и парад дӀаяхьар нисделира. Дукхахболчарна вай хаийта боху вай, хӀара Делан мостагӀий, хӀара тахана эцу харцонца дукха чӀогӀа вай массеран а тӀемало вай, массеран а сий дайа гӀерташ, осал мел веза гӀазкхаша йоьхкина къамелаш еш ерг. Командующий дуй первым военным парадом истори даимна и сий-ларам лаьттина буй, муьлха командующий, муьлха лаьттинарг, цуьнан лаам дуй, иза цига командующий дуй, хилла исторический событие йолун дела, иштта лаам болуш лаьттина дуй. И тахана эца вай уггар дуй хьалха лаьттина болу командующийш, цара яр дуй, шайла кӀезиг дакъа лаьций, шайла кӀезиг дуй, эца тӀам юкъехь дуй, со чекхвер хиллехьара, суна уллера дӀа а хӀиттина, под моим руководством дуй, накъостий хир, вежарий хир, эца параде дуй, леттур бацар дуй, и сий ларам беш, со и назначить винчу хенахь, и уггар бу бохуш волу, бала мел волу командующий дуй, и Гелаев, Басаев, Алигьаджиев, массо а дуй, ша верг дуй, соьга салам делла, со поздравить веш дуй, АллахӀ Дала аьтто бойла, хьуна иза дан а догӀу, Дала мукъалахь дуй, тхуна накъостий догӀу аьлла, иштта дуй, лаьттина а бу, иштта чекхдехна а ду. Цундела хӀара аса хӀунда бахьана аьлча, тахана и осал къамелаш, и ледара хӀумаш, уьш дуй, и харцо хӀаллакйина, иза бакъонца Дала мукъалахь. Кхин хӀокху дуьненан жоп заман чохь цига чекхъер йоцуш, хӀокху тахана лерчу дийнахь, эца парадо, эца первый командующий военным парадом хиларо хӀаллакьвийцира иза дӀайоккху, Дала мукъалахь дуй, вай къонахий, вай тӀемалой, вай хӀокху маршо некъехь декъа мел леттачун дуй, сий хир ду, ларам хир ду, хӀокху Делан мостагӀаша, гӀазкхаша йохкаелла ю. Эца хӀумаш вай сий дайлур дац, вай маршо некъ дуй, иза дӀа а баккхалур бац, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дукха чӀогӀа ларамца Дала мукъалахь. И День независимости 6 сентября айбина дуй, хӀокху дуьненахь къобал дина а долуш, хӀокху дуьненахь и бакъонаш дуй, ваьш лайш ца хилар, ваьш къам хилар, импери, хӀокху дуьненан цхьанний пачхьалкхе ца яккхийра, яккхий атомный, дукха чӀогӀа эскарш долу пачхьалкхаш ца яккхийра, и имперера толам баьккхина, тоьх-тоьх кегъеш, и церан эскарш ара а кхуьйсуш дуй, толам баьккхина дуй, къам ду вай, толам баьккхина, къонахий ду вай, и толам Дала мукъалахь ларба а, дӀабахьа а, хӀара дуьне дахар мел ду, хӀара байракх айбина, цхьа къонах нохчийн яхь йолуш дийна мел ву, Дала мукъалахь вай лаьттар ду, маьрша хир ду. И вай День независимости сий ларам айбина хир бу, Дала мукъалахь. И кхин цхьа хӀума эр ду ас, и День независимости 6 сентября, эца денна вай иза толам, 6 августа вай хилла йолу событие, операция «Джихад», цуьнан эца юкъахь полностью и хӀоттош, и кечам, и шаберг чекхвер ву со, и шадерг суна хьалха лаьттина а ду иза. И 6 августа вай именно начало хӀунда яра и хӀоттийна, цуьнан истори ду йийца лаьа суна, хӀунда аьлча вай тӀаьхьалонан массарна йовза а еза, хаа а еза, и латто а еза, хӀунда аьлча Делан мостагӀий иза гӀазкхаша йохкийначаьрга иза дӀа ца даккхийта, гал ца даккхийта вай. 6 августа и операция «Джихад» ду йолаелла, где-то в начале июля 1996 году со я, Алигьаджиев Руслан, Масхадов Аслан Ӏалирой хьакхайкхира, хьакхайкхина цигахь тхо вовшахкхетар хилира. Именно тхан хилла долу къамел цигахь хӀун дара, на 6 сентября, День независимости, тӀедогӀуш вайн маршо де ду, эца денна вай хӀун до, хӀун кечам бо, хӀокху дуьненна гайта а гойтуш, вай и маршо дуй яьккхина хилар, и маршо вай дӀалур ца хилар, цу тӀехь цхьа операция провести еш хьал де ду, шу дагахь аьлла, хьакхайкхина аьлла, и къамел хилира. Аслан Масхадов, со, Руслан, тхо тӀамца деттина а ца Ӏаш, тӀеман доттагӀий аьлла вежарий а долуш, иштта гергарлонаш царна лаьттина а дара, тӀаккха чекхдолуш, чекхдевлла а ду, тӀаккха вовшийн массо а хӀуманах дагахь долуш, тӀаккха цхьа вежарий а долуш, чекхдевлла а ду, Дала мукъалахь. ТӀаккха цигахь эца къамелца Аслана элира, ша кечйина несколько вариант ю, цхьаъ массанхьа дуй, к этому дню дуй, церан кандидатураш, церан посташ дуй, одновременно тӀетоха, шолгӀаниг дуй, цхьацца меттиг хьалаоьцуш несколько дней тӀе а тоьхна уьш охьаоьцуш, кхоалгӀаниг вай республика освободить еш дуй. ПаргӀат йохуш хьалаоьцуш, цу тӀехь вешка латталучул и 6 сентября, День независимости, полностью под контролем дуй, дуьненна дӀа а гойтуш, вай веш дӀалур ю маршо, вай толам Дала мукъалахь вайгахь, АллахӀ Делан гулбанца хир буй. Иштта и къамел хилча хенахь, цо шен и вайна шен план, хӀара шуна кху тӀехь хӀун аьлла хетара, ас цигахь аьлларг, Аслана аьлла дуй. Суна тахана гуш дерг, вай как никогда дукха чӀогӀа сплочённый ду, тӀаккха халкъ вайца ду, тӀаккха тӀемалой ду, дукха чӀогӀа тӀом бовзалц ду, къонахий ду, дукха чӀогӀа кийча бу герзаца. Фактически, и мел йолу гӀаланашкахь, республика мел йолу районаш под контролем ду, данное время ду, кӀентий болуш агӀо ю вай. Вай юха и шанс хуьлий ца хаьа, вай и республика полностью ду, цига и операци ду, дӀа а йолуш, латта луччул до конца и латта еш, иза на 6 сентября, День независимости, вай, Дала мукъалахь дуй, удержать еш, АллахӀ Дала цуьнан хуьлуш дерг вай хьагур ду, Делан къинхетам боккха бу, иштта чекхдевлла суна нийса хетар. Дика хир ду аьлла, иштта тӀаккха Руслане хаттар дича, Руслана, шена а и чӀогӀа нийса хета, хӀунда аьлча къам ду, халкъ, массо а тӀемало мел йолу агӀо вай действительно подготовка ду, чӀогӀа мощно дуй, барт болуш агӀо ю, тӀаккха и вай ялур ю аьлла хета аьлла, Русланас иза къобалдина. Дика ду аьлла, тхо цигара юха хаам ша бийр бу аьлла, Арслан дӀасаелла къаьстира. Эцу юккъе 10 де, иштта и хан йолуш, Арслан хабар даийтира, юханехьа вовшах кхета, Ӏалерой цига срочно хьавогӀур аьлла тхойшиъ. Тхойшиъ цига дӀавахара, цигахь вара и сец Ӏалерой дуй, цу заман. ТӀаккха цигахь цо полностью, как военный стратег Арслан, дукха чӀогӀа шен военная академия яьккхина, дукха чӀогӀа стратег вара, военная тактика, стратегия дукха чӀогӀа владеть еш вара. И хилле кепара цо кечйина дуй карта военная по подготовке, по освобождению Республики Ичкерия, операция «Жихад» аьлла дуй название йолуш, и мел йолу гӀаланаш, районаш полностью дуй кечйина, полностью подчеркнуть йина дуй, подготовка цуьнан еш йолу дуй, подход, отход, и блокирование, ша мел долу хӀума, иза тхо хьалха вахьа цу тӀехь тхо ознакомиться деш. И каждый дуй командирна персонально кечйина, шен меттиг йолуш дуй, районашкахь, гӀаланашкахь, массанхьа по республике, поимённо дуй, Асланна кечдина и карта дар, приказ дар. ТӀаккха дукха чӀогӀа тхо реза а хилла, иза действительно дукха чӀогӀа дуй подготовка, массарна а дуй сигнал по рации дуй, полностью единой дуй системе царна дӀахӀоттийна дуй, мощно дуй, иза система яра, вовшийн дуй раци царна. Иштта и каждый чу дан дийш долу мел долу хӀума дукха чӀогӀа кечам бара цу тӀехь. Асланна, Дала мукъ лахь, хӀара вай чекхйоккхур ю, хӀара приурочен дуй День независимости, Дала мукъ лахь, 6 августа, 6 часов утра вай дӀа а йолор ю. И до конца вай уггар первую очередь дуй гӀали, Шели, Аргуни, Гуьмсе, и йиъ гӀала Ӏалучу, тӀаккха и мел йолу районаш цигахь долу кӀентеш дуй, уьш блокировать еш, полный республика, Дала мукъ лахь, вай освободить йийр ю аьлла, иштта и барт хилира. Цигахь соьга Асланна, соьга хьаделла приказ, персонально, Асланбек, хьуна дукха чӀогӀа ответственный ша хьуна поручить деш приказ ду аьлла, хӀунда аьлча тхо дукха чӀогӀа дуй вежарий санна гергарло дара, тӀаккха и основной йолу, важный, необходимый долу хӀума тешам берг вовшийн дуй, иштта дӀа а кховдош хӀума дара тхо. Аслан суна хьаделларг, гӀалахь дуй цхьа подразделение, по Ленина, самый важный центральный меттиг ю иза дуй, уггар церан мел йолу любой дуй, и подразделение уьш дуй, сплочённость йолуш. Циге дуй, 50 кӀант дуй, иза ваха а вара. ТӀаккха разведывательный группа чу йогӀийтина, цигахь и кечам бара. ТӀаккха Шели, Аргуни полностью дуй, иза под контроль хьа а лоцуш, цига гӀала тӀе юьллучу подходаш дуй, уьш блокировать еш, и агӀо дуй, ахь чекхъяккха езар ю аьлла, письменном виде дуй, персонально суна Аслан приказ хьаделла. Дала мукъ лахь, Аслан, кху тӀехь дуй, вай хӀара чекхдоккхур ду, кху тӀехь са ма гатде аьлла, иштта приказ ас получить дира. Тоже Руслана, иза Ленинский район, центральный дуй меттига, Шелахь йолу группировка цхьацца йолу, как командующий подчиняться деш йолу, эца группировка санна и меттигаш дуй хьа а лоцуш, И именно цуьнан основной, цуьнан поддержку и соподразделение яра, тӀаккха цига ас билгалваьккхинарг со ваша Супьян ву, Дала декъала волий, декъала дерг иза ву. И Супьян царна, и 50 стаг, и основной центр, иза цига хьалаоттуш, иштта Руслан шен группировкаш царна и меттиг хьалаоттуш аьлла, тхуна хьаелларг именно непосредственно и приказ царна иза дара. Массарна вай нохчийн махкахь мел волу командующийна, командирана, персонална, каждый получил, хӀораммо шен и приказ хьаийцира, Аслан, уьш дӀасадахийтира цул тӀаьхьа ду. Тхо цигара дӀасадевлча, оха и кечамаш бакъдира гӀалахь дуй, кечам беш, тӀаккха аса гӀала на 6 августа дуй, сайн ваша Супьяни царна дуй, Дала декъала волий иза, 50 кӀант кечйина и по Ленина, и центральный, и цигара и меттиг дуй хьалаца. И агӀо кечйина, тӀаккха Шелахь сразу дуй, и Шела полностью освободить еш, Аргун цигахь еш йолу блокировка, тӀаккха и подходаш дуй, гӀала тӀекхаччалц, Шалинский агӀора, уьш блокировать еш, кечам беш, и приказ аса кхочушдира Дала мукъ лахь. Массанхьара шайн приказ хьаэцна, и операци вай дӀайолаелчу хенахь, вай гӀала первый удар нанести а йина, и гӀалахь дӀайолийра, и дӀайолийначул тӀаьхьа, тӀаккха сразу дуй, на второй же день вай хьаяьккхинарг Шела ю, и Шела хьа а яьккхина, цигахь цхьацца герз, салти, тӀаккха полностью блокировать беш, тӀаккха дукха чӀогӀа дуй, Делан къинхетамца, Шела вай полный под контроль дуй, маьрша яьлла, и мел йолу дуй, церан и меттигаш цхьаьна хьалаоттуш вай, иза маьрша яьккхира. Аргун цул тӀаьхьа освободить йира, иза хьалаоттуш цигара подразделенеш, цара шаьш цигахь дуй, тӀейогӀуш йолу техника тӀе герз хӀума а тухуш, иштта заблокировать еш. И подходаш тӀаккха Эхча агӀор, Атал агӀор дуй, выдвинуться йина йолу техника тӀе герз тухуш, несколько техника яга а еш, и полностью заблокировать еш, и подходаш дӀакъовлуш, вай операция «Джихад» по освобождению Чеченской Республики Ичкерии Дала мукъ лахь, хӀокху дуьненан кхайкхамца дуй, иза дӀахӀоттийра. Иза хӀокху дуьненан в аналоге мировом дуй, тӀемаш юкъахь дуй, и санна мощный, и санна дуй, идеально эр ду-кх вай дуй, толамца дуй, провести йина операцию, военная эр ду-кх вай, тактики, стратегии дуй, цкъа хилла а яц, эццул успешный, эццул чӀогӀа дуьйна, тем более империя. ХӀокху дуьнен тӀе мел долу герз долу, хӀокху дуьнен тӀе мел долу и церан и эскар полностью вай заблокировать дар цуьнан толам хӀун бара аьлча, тхуна юкъахь 50 метров разница йоцуш дуй, 100 метров разница кхин йоцуш, мел долу эскар церан заблокирован дар массанхьа. Церан артиллери хир, авиация, тӀетухуш ерг, схьатухуш ерг, шайчарна массанхьа тӀетоха езаш, иштта церан комендатураш, и мел долу хӀума цхьана кепара церан аьтто болуш. До того идеально дуй, провести йина кечйина военная операция «Джихад» иза дуй. АллахӀ Дала вай и толам ас и хӀунда дуьйцу аьлча, тахана хӀара вай гӀазкхаша йохкаелла, сий дайина, вай къам, вай истори, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, дуьнено признать дина, тӀеман говзаллица дуй, уггар тоьлла къам дора дуй, уггар дуй, доьналла долуш къам дора аьлла дуй, имперера толам баьккхина къам дора аьлла, и сий-ларам, истори человечества мел ю, къобалдина лаьтташ долу, эцу гӀазкхаша луш йолу копейка, эцу гӀазкхаша дерза ийгӀа а елла, хӀун дийнахь буса а дуй, и сий дайа гӀерташ, и вай тӀемалой, и вай Ӏалашдой, вай массо а агӀор вай пачхьалкх дуй, дӀаяккха гӀерташ, осал даккха гӀерташ, информационный агӀор, массо а агӀор и хӀуманаш ю дуй. Цундела Дала мукъ лахь, хӀокху бакъонца вай уьш совца а йо, хӀокху бакъонца Дала мукъ лахь и харцо дӀа а йоккхуш, дуьне дахар мел ду, вай тӀаьхьалонна бакъдерг иза ду шуна, и ларде, и толам, и сий, хӀокху дуьнен чохь дежа нохчи ву аьлча дуй, вай бух дитинарг, вай дайша, Шайх Мансур тӀера цул хьалха дуьйна хьадеанарг, вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала декъала вой, вай эвлаяаш, Джохар Дудаев, Масхадов, декъала мел хир волу вай кӀант а дуй, Дала мукъ лахь, хӀара сий ду шуна, хӀара ларам бу шуна дуй. Иза шуна ларбан а хиъчарна, корта тӀе а бина, хӀокху дуьне дахар мел ду шаьш муьлш ду аьлча, имперера толам а баьккхина, бусалба а долуш, нохчи а долуш дуй, Делан цӀарца, Делан дош а айбина, эцу АллахӀ Делан цӀарца, АллахӀу акбар бохуш, кхоьллина пачхьалкх долуш, дӀатоьхна байракх долуш, Дала мукъ лахь, нохчи АллахӀ Дала мукъ къам ду. АллахӀ Дала и сий-ларам латта бан, цу тӀехь чекхдолу Дала аьтто бойла вай. Иштта и лебедь дуй, цига агӀор дуй, полный вай хьалаьцна а йолуш дуй, вистхила, на переговоры дуй, вай цу агӀор дуй, кхеччу хенахь шела агӀор кхечу иза дуй, Аслан связи а ваьлла, Асланбек немедленно полный под контроль хьа а лаца дуй, безопасность гаранта а лу дуй, хӀунда аьлча полный вайга под контроль яра и мел йолу меттиг дуй. ТӀаккха и уже дехьаваьлла, Аслан волчу тӀе вахана вара, важа буха сан машен дуй, цуьнан йолу делегация, мила вара иза, Дагестанера, Магомедов вара, Магомедов вара, цхьа вара цига, космонавт волуш, герой волуш дуй. Цуьнца и делегация, и буха сан йолу. Иштта дуй, цуьнан и хьал царна и ган а гуш, вай мел йолу под контроль. Дийнахь и тӀебогӀуш, хьабо и вай нохчий тӀебалой дуй. Вай и подготовка чу вуьйцу, и шадерг дийнахь буса лаьтташ дара вай дуй. Цундела и тӀемалой, и мел дерг контроль, царна шайна бӀаьргаш хьагуш яра иза, АллахӀ Делан къинхетамца, иза а вай толамца дуй, царна ган этто хуьлуш, гӀазкхи карахь хӀума йоций, уьш вай полностью блокировать бина, хьалочу беш, хьадоккхуш йолу герз шайн полностью дуй, иштта дуй, под контроль хьалаьцна юй, царна иза ган а гуш дуй. Иза где-то буьйсанна 10 даьлча, шела кхаьчча, Асланна тӀекхечира лебедь. ТӀаккха Аслан и переговорш несколько часов провести йина, где-то к 2 часам, 3-м иштта хир дуй, сахьт дуй. Соьца юха связи а ваьлла, по рации дуй. Асланбек, дукха чӀогӀа переговорш вай чекхвелла, Дала мукъ лахь. Толамца дукха чӀогӀа кхидӀа долун дуй. Чекхдер долуш ду, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. ХӀинца маьрша дуй, безопасность йолуш, дальше йолуш дуй, дӀабахийта аьлла. Уьш волуш а, уьш вай цига шух дуй, кхин зе зулам доцуш, уьш дӀабахар нислуш. Цигахь Москвахь шайна гина долу хьал, и вай толам, и вай маршрут, и шадерг цара ваӀда диллина, юха а баьхкина, АллахӀ Делан пурбанца цара полностью эскар дуй, вайн нохчийн махкара ара а доккхуш, и толам вайна хьалуш, АллахӀ Делан къинхетамца и куьг язйира а хир. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диц ма дойла вай. АллахӀ Дала эцу тӀамца дакъа мел лаьцна, эцу тӀамца къа мел хьегна, кӀант а, вай къомах берш дуй, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъал а бойла, и сий, ларам, и барт, и дика мел ду АллахӀ Дала латта а дойла. Шаьш долу долчохь дуй, и 6 сентябрь, и День независимости, цуьнан сий, и маршо де вай 6 августа, цуьнан сий дуй. И именно приурочен и 6 сентябрь кечйина, дукха чӀогӀа еза, дукха чӀогӀа деза дӀадаьхьна, и къонахаша хьегна долу къа шайн са кхоъ ца деш дуй, шайн синош дӀа а луш, шайн дегӀан меженаш дӀа а луш дуй. ХӀара мохк, хӀара бух, хӀара вай нохчийн къам, хӀокху дуьненахь ларам тӀаьхьарнан корта айбина дуй, Далла хьалха дуй, юьхькӀайчу дуй, чекхдолу меттиг юьйцуш, иццул деза де ду шуна, иццул беза некъ бу шуна, АллахӀ Дала и некъ ларбан а чекхдолу, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. Шаьш долу долчохь вай и дийнахь дуй, 6 сентября, и байракхаш айба, и нохчийн пачхьалкх Ичкерин сий айба, дукха чӀогӀа дуй, шаьш долу пачхьалкхаш хӀокху дуьненахь дуй, хьоста бу шуна дуй, и аша и де айба а айбаш, и ларам болуш, и байракх, кхин а чӀогӀа церан сий хир ду шуна. Тахана и нохчийн пачхьалкх Ичкери вай маршонца, вай бакъонца, вай и гӀазкхаша дуй, и бакъо дӀа ца луш долун дела дуй, принять дина ду шуна дуй. Нагахь санна дуй, кхин а чӀогӀа вай, и ларам кхин а чӀогӀа вай, эцу некъаца дуй хаа дуй, и Дала мукъ лахь, уьш вай вежарий хир бу шуна, эцу маршонца дуй, накъостий хир бу шуна, сий, ларам дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьненахь хир бу шуна. АллахӀ Дала цу тӀехь чекхдолу аьтто бойла вай, тӀетта а шаьш долу долчохь вай поколение деша а доьшуш, яккхий профессеш получать деш, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, кечам бен, Дала мукъ лахь дуй, вай вешан мохк маьрша баьккхина, даймахка цӀа а дирзина, нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьнен тӀехь уггар хаза юй теша аьлла, и дукха чӀогӀа дуй, тоьлла дуй, дукха чӀогӀа дуй, хаза дуй, кхин а чӀогӀа дуй, хӀокху дуьненан цецдохуш, гӀаланаш йолуш дуй, гӀишлонаш йолуш, дахар долуш дуй, гӀиллакх, гӀуллакх долуш, барт болуш, корта айбина хӀокху дуьненахь дуй, Дала мукъ лахь дуй, юьхькӀайша, веш история человечества мел чекхдолу Дала аьтто бойла вай, АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. Делера салам-маршалла Ӏадика йойла. الله أكبر.